Сәлеметсіз бе? Бүгін ас деген сөзді қарастырамыз. Ас – это питание, еда, блюдо. В казахском языке суффикс «паз» создает профессию или же прилагательные слова. Например, аспаз – повар. Если скажете унер-паз, то будет искусный, умелый. Ас – это питание, аспаз – повар, асхана – кухня, кафе. Никому не секрет, что казахи – это гостеприимный народ. Конечно, много легенд, историй, песен на эту тему, также крылатых фраз и пословиц на казахском языке. Сегодня вы ознакомитесь с пословицами и убедитесь, насколько глубоко уходит смысл этого слова «ас». Ас – адамның арқауы, еда – сила человека. Тоқ адамды ұйқы басады, аш адамнан ұйқы қашады. Сытого человека тянет на сон, а голодному сон не снится. Жетімге жеті бидай да тамақ, сироте и 7 пшениц еда. Той тамағы тәтті, блюдо торжество сладок. Құтты қонаққа тәтті тамақ, благословенным гостям вкусное угощение. Тамақты асығып ішпе, түйілерсің, сөзді асығып сөйлеме, күйінерсің. Не торопясь кушай, подавишься, не торопясь говори, пожалеешь. Дастарханда ас болса, үйде мән болады. Если в дастархане стоит еда, то дома будет смысл. Нан бар жерде ән бар. Там, где есть хлеб, есть песня. Дәнді шашпа, нанды баспа. Не разбрасывай зерно, не наступай на хлеб. 6 күн аш болсаң да атаңның әдетін тастама. Несмотря что 6 дней голодуешь, не бросай привычку своих предков. Ертеңгі асты тастама, кешкі асқа қарама. Завтрашнее блюдо не бросай, на вечернего не смотри. Таңғы асты тастама, не пропускай завтрак. Ауру астан, болезнь от еды. Ішің ауырса, аузыңды тый. Если живот болит, прекращай есть. Кісі кірмеген үй көрмен тең. Тот дом, который не заходит гость, равен на могилу. Жаман ауруға жақсы ас. Плохим болезнь хорошая еда. Таспен ұрғанды аспен ұр. Того, кто побил камнем, побей угощением. Қыз жігіттікі, қымыз көптікі. Девушка для джигита, кумыс для многих. Қуырдақтың әкесін түйе сойғанда көресің. Настоящий қуырдақ увидишь, когда нарежут верблюда. Қойдың басы, құданың асы. Голова барана, еда свата. Друзья, если хотите прикоснуться к истории, почувствовать себя на одной волне с предками, то обязательно читайте казахские пословицы. Все сферы жизни были тронуты именно с помощью пословиц. Также хочу отметить, что медицина bizdan қалған, то есть медицина осталась от наших предков. Почитайте и посчитайте, сколько пословиц было сказано, касающихся на эту тему, через одной темы ас. Здесь я перечислила очень малую часть казахских пословиц. Нам достаточно читать больше на эту тему и понять смысл каждой пословицы, чтобы быть полезным для себя и для окружающей среды.